atahtah a Christmas adihtah pa mang thei. Akhatvei channa amasapen a, itobang Christmas nikho dihtah le Pathen lunglam tah a mang thei holoi ihung hi khatauvin ahile, ikipah uvin. Pathen tun lhah lai mun a hung ho jouse le mun chom chom a pan hin ho jouse, amasan i Pakai u Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuve. Adin chulai mun a jong hin jan lhah a khatvei ni langa panin mun chom chom a konin mi hung kitol, hung kitol, Ukhrul langa kon ahin, Kangpokpi langa kon, Nagaland langa konin jong ahung kitol, ijat ham khat ahung vailhungin, amaho jouse chunga jong tujanin ibonchauvin kipa thu iseiuvin. Tunin nanghon nakihet tauve. 53. Tahsa nakilhen hi, tahsa neikilhen hileu chun, tunia hi thusima thuguh ho nahet lou diu ahin. Ahinla, lhagaova neikilhen tah jeh uva, keiman hiche thuguh ho koiman nam khatcha koma kaseilou, nangho koma hiche thuguh ho hi kaseipeh nahiuve. Hiche hi nangho hi kanamlhen nahi, nahilou photchetna dinga hiche thuguh ho hi kaseipeh nahi bouve. Amen. Tuni nangho dinga thu kaphon ding ho kahin seipeh ding nahiuvin. Hiche thuguh chu phaten ana ngaiyuvin. Nangho a ding bouva kaphal thuguh ahi. Veuvin, keiman kasei ma bangin ngailutna louvin imacha kabolpon. Katoh katham jouse ijakai ngailutna in katongin. Tua nahoupiu jong hi hingjing hatchungnung na Pathen u ngailutna ijakai sempa kahi bouve. Ijakai ngailutna tong jing, bol jing, ngailutna nahoupiu na Pathen u kahi. Nangho atahsan ho dinga bou kaphalpeh thuguh kaseipeh ding nahiuve. Vannoi mi chitin lah a jong kaphondoh khalou, koimacha het dinga jong kaphal lou, van mite le vantil ten, vantilte bouvin ahetna anit u. Hiche nikho hi mihingte koimachan ina hetlou ahin, van mite le vantilte vang hin ana nit u ahi, ti hi imuvin. Amaho bouvin ana nit u, hiche leiset mite koimacha kahetsah lou. Chulai hi ana ngai u te, tunin van mite le vantilte toh naman khom diuva kanam deilhen nangho nam mite bou kahetsah nahiuve. Hallelujah. Hallelujah. Kipa soh kei nauva mo? Kipa soh kei diu. Katahsan in kei jong kathanom mama jengin, kaming hina le keima tahsa ming hina in tuni lha hi na angsung uva hitia hung ding jou ding hin kakiging chapon, hinla Pathen hi apha in, mihem gelkhel lama natong thei ijakai thilbol thei, damna le phatthei chamkim konna ahi ti hi tun lha in athah beh in keima chunga jong kamuchen beh in Pa Pathen thangvahna kahin pen. Tu hapta kah lah sung hi neokhat in seileng, nasatah in buhsin itom lha jengin, chat theilou khomin ikituh kana bang jengin le, taona toh thoh in insung langa panna thei thei in akipangin, evangelist nu jong chuti ma hin thil kidang tah ahi, hiche Pathen kadong uvin, ipi vetsahna mong mong ham. Ni hijat kum lha sunga hi Pathen jal a mi akiphah velvul lou vanga hi dammona leilu hi um jilou ahin, dammo ho kiboipi a thanom tah a kum lung lha lunga Pathen in tahsa damthei noipeh ho hi kagel in ahile Pathen kathangvah in, tu kah lah hapta sunga hi koitia kadammo e tia seithei jong hilou, ahivanga nangho lah a hi thanom tah a, dei banga kimanchah ding iti jongle hijou lou tabang hin akium in kagel a le, hiche vang hi thil khat um ahi katin, oipi koma kaseiyin, tohkhompi loi le pai ho koma kaseiyin, hiche hi ajeh khat um ahi bouve ti hi kakigel in Pathen kadong in ahile, adang kageldoh pon. Mihing hi akidam thei behseh a jongle chapouna alut jin, Ahilouleh mihem lunggel ahung san behseh phat na Pathen in mi a control ji ti kamu in. Tu kal a dide hi keima mihem lunggel tabang in phat mang thei ding hileng, thil ijat kasei doh ding tam ti kanunggel le, hitabang a ei control a Pathen, ei umpi a, ei veng Pathen tujan a athah ben thangvahna kapen ahi. Huti lou hile jan hi Pathen ni dunga hi phat hung kimang kha le, mihem kampao a, mihem lunggel a, kigotna tampi seithei jong mihem hina kinei ahitan. Ina chu jouse chu Pathen amu hiding in kagingchan. Pathen hi imacha seilou hela eikoi pau hi lamdang kasa in. Tuni lha hi, tunin ama joh in ilungdon nau le, ipotnat nau le, ilungboina ho jouseu, tunin ama tah in akamchang in lhagao a eivil uvin, ama tah in eihilchen uvin ahile Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Mihem gel sanga, mihem sei sanga kicheh jo le, eiho gel sanga lhingsel le bukimsel in Pathen in ijakai ihetnom ho jouseu eiseipeh uvin. Eiho seigot, eiho phondoh got sanga, eiphon nom ho jouse eiphonpeh uvin. Lungdam um lheh jengin, tusun a hung khom ho jouse, ikipa soh kei diu katahsan in, avel vel in Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Hitabang Christmas program kajaona kei a dinga apatna ahin, nangho dinga apatna hiding katahsan in. Hitabang program a hi najao kha nauva? Ipi sei diu tam na. Jan khovah hi program mang ding hiu ta chu. Hia chu kinoh lou hela. Kei jong phat kan man ding ahin. Lasa ding ho jong hi chop lha jing ahitan na. Thupi kipat masanga vahchoi la ho le item hung che ho jouse jong chu anop thei dan le atam tah dan chu. Sao thoi ta nai va koima kachim e ti umlou. Adeh din tujan in, hiche lai muna Pathen eihoupina mun uva, Christmas nikho dihtah, tuni nikho chan geiya vannoi leiset pumpia ana ki-im thuguh. Koimacha, mihem khat na khat in jong ahet lou. Vannoi mi koiman ahet lou, Christmas ihin man jing u. Anikho dihtah, tunia eiho nam mite, Pathen ngailutna sangpen ichan uva, ihet tah jiuvin Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Hiche nikho adihtah pa mang thei a um ho, mi hampha chungnung ihiuvin. Adehna muna hung ho hin, chule online a mun chom chom a, foreign country chom chom a konin jong mi tampi panla aume ti jong hi kahin phondoh nomin, tujan a online a hung pang mong mong hi eiho keu ihipouvin. Portugal a dong, US, China, Singapore, Dubai, Switzerland lah dung country chom chom a kaheseng poi, keini koma message hung hi. Eiho sang sang in kipah uvin. Chule India sung khopi city chom chom a jong online keu hilouvin, a program sema, amahon jong program akisema mang jong aumin, amaho jal jong Pa Pathen ithangvah uve. Moreh langa jong amang aumin, hiti chun, ajo a pastor pan ahin seima bangin, janlhah khatvei nilhah a chulai a banner hung kitah doh doh a chu kihe man lou ahi. Muntina WhatsApp, YouTube, social media thang lha jing ahi. Ichan gei khat vannoi aho ling man ahin. Pa Pathen ithangvah uve. Hichu Pathen thu ahi. Hichu akidanna ahi. Chu aloupina ahin. Igel a le, hitabang, hiche lai muna program ihin gon pau hi, mihing te ho boi lah lah jingin. Kon khat a dinga hachangpa kipana, kipana chungnung, chungnung hachangpa kipana son son ahung suh in. Pa Pathen ithangvah uvin. Kon khat a dinga lungdon umtah. Kidang saliva bol kate ta chesa kang leu jong um ahin. Lanin slide dunga social work decoration ho kaboipi uvin le suhlei toulei ho ni ve uvin, abang khat alunghang in, abang khat alungdong in, abang khat chomkhat anui in adalha in, abang khat chu kidang asa. Lai mihing te kibang lou ahin na. Abang khat chu kipah thanom ahin. Hia chu tunia hi, hitabang mihing te chi chom chom lungput nei la. Alunghang leu loi. Ajum han leu loi vo kate. Hiche ahi ding dol ahin. Ache ho, akipah lai jao kha jiuvin Pathen ithangvah uve. Ahampha ahiuve. Hichu apen phat lai nikho a, hiche phat lai a ho jong chu ivet na le, alunghang, alungdong, akipah chim thei lou. Hachangpa kipana ti ahin a, ache kibang lou ahin. Akon khat chu, mi that ngap leu, mi that leu a lunghang jong mi chu ilungdon lou diu ahi. Tunin gel a le, eiho hin atahtah a Christmas adihtah pa mang thei. Akhatvei channa amasapen a, itobang Christmas nikho dihtah le Pathen lunglam tah a mang thei holoi ihung hi kha tauvin ahile, ikipah uvin. Tin tun lha lai mun a hung ho jouse le, mun chom chom a pan hin ho jouse, amasan i Pakai Jesu Christa minin kangailutna chibai kahin peuvin. Adin chulai mun a jong hin, jan lha a, khatvei ni langa panin mun chom chom a konin mi hung kitol, hung kitol, Ukhrul langa kon ahin, Kangpokpi langa kon, Nagaland langa konin jong ahung kitol, ijat ham khat ahung vailhungin, amaho jouse chunga jong tujanin ibonchauvin kipa thu iseiuvin. Aphat chan hina bangtah in, keini kachol lhon jeh chun, ahina bangtah in, ana kilim thei u jongle, mopohna kipe, vailhun dinga, akam nem cheh eiho lah a, Pastor Seiboi le Evangelist Mangboi kinganse hin. Amanin iti ti houpi an dem kilungmonpi jing ahin. Jindot thim jong hi thil poimo tah ahin. Achu Jesu Christa pen lom dinga gamla tahtah kona hung ho, tujana athah bia iga lim u hintin. Kagel a le, Christmas hi adeh dia eimiten ipi ham, nikho lah lah a ikinepna pen u le kum lhung keiya Christmas hung lhun ding hi kigaldotna ahon jong avaiyin jong, adeh dia thinglhang langa natong ho deh deh khun Christmas hung lhun a, natoh ni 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 thum hung kichol a, tapa hoitah a Christmas in man ding khu, hichu kum lhung keiya min anga khat ahin na, ikinepnau ahin. Abang hi kum lhung keiya sa meme lou jong kium ahin. Ineo lai a chu, imai u se na ki experience ahin. Christmas phat le sa ha neh a neh ding ti chu kigotna thupi pen khat anei kit in. Tunia inung gel diuva kadei chu, Pathen in tu chunga hi kalung alhei ati chu kipa um dan na. Ipi iti Pakai Jesu Christa pen champa chu iti ina man uvem ti ga nung gel leu hen. O ha, Pathen lungdei lam hi ina jot pa lou diu hi atamjo ana hi ding hi tunin muchen ahin. Mihing ten ina boipiu chu, adeh dia kei jong kaneo lai a, ana kithanopna pen chu Christmas nikho ahung lhin le, halbelai hi toh inun twi lum a na om a, songa not kitai not ho koh leu jing. Ithi kanu hi miching kit mi ni, thi koh leu a in not doh jing. In not chai chai le, Christmas alhin lou jeh a chu von thao chu kiladoh lou chu uphu a kikoi hin. Chuchu Christmas nikho le hung kiladoh pan ding ahi. Chu masanga chu kakive ji a, kitham ji a, kinungkoi ji ji. Ana ding permit umlou chu. Ipa phai langa chil le lhakhat masanga mi ahin choh ji ta chu. Lhani lhathum chang von lou a kikoi Christmas kinga sa e. Ei, Christmas ithanopna akibena ding san hi chong chu na. Abang khat chun chapang lang dih dih chu tuchan a hi chepi ding hin pastor ho kichoh ding na. Tulai hi avah thei jat jat iging thei um tan. Keiho neo lai kiti le nin japi hi vinang kiti thi mai tan. Ipi tamo, imi egang lagang jing hi chu na. Kep chang ho. Phang, phang, phang te bu sian hat dan. Thuma jong kilhung lou mai thei chu. Khatvei kache uva gari a kajot pau vin tin lai kahung put u ahi tin tin. Oi pi chu ati ja behseh hapta khat jong lhung ponge ti chu. Hia chu mic pu dinga imin ahung jao chu kikilit sah ahi ti chu. Thinglhang langa lengkoh leu a kipu ahi ti chu. Abang ileng pom leu ahi ti chu. Hung lhun lhun le chu an fit diu. Chulai phat na mic operator ho alet dan, alak dan ho tiu so nunga ho, ana het mai chu. Ajo a nu la lam. Amaho chun ana het mai thei u hen na, amaho phat lai chong ana sa diu chu. Mic ho ron gumi le langa na sang pen pen a hung kitah ding. Henge, koi kho ha ginam ti chu kitet kin hen. Kingat tu sa jiu hen. Sia mic operator ho vang chu nom asa dan u chu. Lak mong mong na, adu du a kisei va. Tulai artist ho sa lak mai thei. Akiheina lang lang chu nunga ho kisih tu jing sa. Kave aga on a, ame jong le min, os kate ati jing hen. Ai chi hui nun pa he, eiho operator Golhang Thangboi na kupi chim ham kati. Ma ka la hung ho ha jin. Eiho operator hon lak mama hen na. Oh, lingko le va mic kipulu na, khuchia mic man fit diu, hello, hello, testing an ti va. Mic pua chi ho, amin an phun u chu. Ka min ahung jao chu, ka insung va, ka kisil jou chat. Tapkong a bu ka neh lai ta, ka min an phun u chu ka ja chai ti se. Thanom val na. Chulai mi ho, ana kitah dan u la gunchu dan pau chu. A insunga chu ama chu kipah behseh a ja cha liu hi chu. Amin an phun susu lama min an pha chu as thanom val ni. Apua chi ho jong kilit pha sa hen. Hiti chu mandan jat chom chom ahilou le ipi sa kitam tha tha ti ho. Hei, ina kitet nau lhangpi khat ni chu. Tukum keiho Christmas anop dan ti chu ipi jeh a nom ham ti khol i khol le. Lenkhom ma chu ipi ham, alungdei hung um thim ti ho tama na. Mo thanop jing. Khovah ma lenkhom a, Pakai pin lam pa chu hi behseh talou. Kholanga nom, kholanga pam khat chu. Ati le. Ahi chu thanop nang chu Christmas akichai lam helou na. Tukum Christmas anop dan. Abang chu akhova tot thim. Mi atam jeh a nom sa loi. Chi chom chom he kati na he. In mandan pau he na. Ajong chu alangkhat in asilui lui cha um pon jongle tunia Pathen in eiseipeh pau hi. Lhagao va ama lunglam a Christmas dihtah iman diu pa hi chu Pathen in eideisah u hi na. Hichun eima mihem lunggel le chihna in thu kisei le tampi kisei khel ding pa hi Pathen in eiveng uve ti hi tunin kicheh tah in kamu in. Hichun tukal a hi tunia hi adihtah sea chu kasei ma banga. Hichan geiya masang uva hung ding jou dinga hi kikoi lou kahin hijongle kahung ding thei tan Pa Pathen in avel in thangvahna kapen, adeh din tusun phat iman diu jong chun kalung agim lheh jengin ikiti ding ham. Aphat la hung lhung ding hita. Eila hitia hi kikondan jing hi ikiti ding ham ti hi kamihem lunggel a kisunlal nan kadimin. Hinla Pathen in tuchan in mopohna eipehna hoa jong boilou helin kimangcha thei in kaumin ahile, nangho jouse taopina jong ahin, nangho jalin Pa Pathen kathangvah in. Tujan in Bible chang mun khat hin simdoh masang kating. Athu hi kakipah dan chu ipi ham tile, Pathen in aphatcha tunin nikho eilhenpeh uva, Lhagao Theng amatah in kamchanga eihung houpi man pau hi ivangphat nau lenpen ahi. Hiche jou ham khat in hung kha le, ibol khel isei khel jong tampi um kha thei hen na. Hiche aphatchan Pathen in, vaigei ngailou Pathen in aphatchan eihung vil uvin, aphatchan eipuihoi uvin. Hiche ivangphat nau lenpen ahin, hia chu ajou tengle tusun a Pathen in kamchang tah a Christmas thudol a giltah a lhagao a eihoupina pau hi ana thah vet kit leu hen ti tujan a kahin deisah ahi. Athah beh a ikimu chen uva Pathen lunglam a Christmas imantoh theina diuvin. Hiche chu kahung kigotna ahin tin kakipah in. Upa Mangneo Pathen in amangcha in, kichai chai in, alhei jal in, thil dang adon tapon, hiche tujan a najah man ding atin, hiche hi ahin chai man in ama jal in Pa Pathen thangvahna eipeuve. Hichea hi iseinom ho jouseu Pathen in lhingsel a eiseipeh u um ahitan, chuti lhon chun chulanga hin Luke bung 2 ithupiu toh kitoh dingin, chang 10 a konin hin sim inge kati, 13 chan. Athupi hi kelngoi ching ho le vantil akitin, chang 10 a konin sim nge. Chuin vantil chun ajah uva, kicha hih un, ijeh inem itile veuvin, keiman nangho miho jouse dinga chu hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuve. Ajeh chu tunin nangho dingin David khopia huhhingna khat apeng tai. Ama chu Pakai Christa ahi. Chule hiche hi nangho dinga amelchihna ding ahi. Nanghon naosen pona kijil a ganhing kong sunga lum nagamu dingu ahi ati. Chuin phulou helouvin vantil chutoh vanmi janel honpi ahung umun Pathen avahchoi un. Hichan chu hin sim inge kati. Athu isimdoh u, Pathen in bonchauvin phatthei boh peh uvin tin. Chulai tunia Pathen ihoupi nau, hichelai thua kahung lut masangin, Pastor Thangneuvin ningkum a Pathen in Christmas nikho dihtah eina phonpeh niuva ihoupi nau chu, ina jah jing sau jongle, khatvei Pathen in jong Doctor Hagen in kichehtah in eihilchen tauvin. Hichelai hi chomcha aman in simdoh peh uleh, kipa um intin, ana ngaisoh kei ute. Pathen Lhagao Theng thuphon, 5th December 2024, Thursday, 12 noon at GMFDI. Chang 50 a pat a 53 kahin sim ding ahi, 50. Tuni, 5th December, tuni ti chu 5th December, tuni nikho hi keiman nangho tahsa a kahung vil nau nikho chu ahi. Tuni miching mithem ho puikhom dinga kavantil kasolna nikho jong chu ahi. Keima tahsa a kahung ding nikho in kasol le Gabriel vantil kasolin, ahin tuni nangho lhagaova kahung vil nikho hin vang Gabriel vantil sol louvin, tunin keima tah nangho koma kahunge. 51. Keiman tahsa a kahungna dinga Gabriel vantil kahin solna thu sanga chu, tahsa tah a keima nangho jouse lhatdoh dinga kahungna nikho hichu nanghon nahet uva, namelchih joh diu chu keiman kadeisah joh nahiuve. Nangho dinga Gabriel vantil tahsa a kahung pen ding nikho thusep ding le hettohsah dinga Gabriel vantil kahin solna nikho sanga keima tahsa tah a kahung nikho chu loupi jo le thupi jo ahi. 52. Ahin, tuni nangho mi hampha nahiuve. Hiche thuguh hi koima chan ham kaseipeh pon, nangho vang kalhendoh kachate nahi jeh uva, hiche thuguh hi kaseipeh nahiuve. Keima kahungna ding thusep a Gabriel kahin sol a, hiche nikho nakipana sang uva chu, keima leiset a nangmaho huhdoh dinga tahsa a kahung pen a, kahungna nikho chu nangho dinga loupi jo ahibouve. Tunin nanghon nakihet tauve. 53. Tahsa a nakilhen hi, tahsa a neikilhen hileu chun, tunia hi thusima thuguh ho nahet lou diu ahin. Ahinla, lhagaova neikilhen tah jeh uva, keiman hiche thuguh ho koima nam khatcha koma kaseilou, nangho koma hiche thuguh ho hi kaseipeh nahiuve. Hiche hi nangho hi kanamlhen nahi, nahilou photchetna dinga hiche thuguh ho hi kaseipeh nahibouve. Amen. Hallelujah. Ipi jeh a kaseipeh nahiuve tia? Kanamlhen. Lhagaova kanamlhen tia Pathen in amin vochate namte hiuvin, Pa Pathen ithangvah uve. Hallelujah. Tahsa kalhen, kamiten lhagaova eikisan thei tapouvin, hiche thuguh ho hi ahetthem thei talou ding jeh uva, lhagaova kanam deilhen nangho kahetsah nahiuve ti. Hia chu anamlhen khat ihi tauva le lhagaova hiche tobang thuguh ho hi eiseipeh diuva lomtah Pathen in eiseipeh u ahi. Hichun, ajeh a kahin sei ma bangin, muntin eiho namsung jenga jong boina ajat jat asoh in, boina ipi soh jongle, tunia kasei nom chu, koimacha Pathen natoh hi ating thei ding le akham thei ding aumpoi ti hi muchen ahi. Tuni iboinau jong hi ni 700 ahung val tan, chulai muna tangloi taokhomnau jong, akum a sim jong kum khat keu hitalou, kum ni ihung val u talou ham na. Hiche sunga hi Pathen in eihoupi uva, eipui uva, eiumpina ho le eihoupina ho chelha jing ahin. Hia chu mi hijat pi hin, hiche Pathen Lhagao Theng amatah, dihtah angailut achate eihoupinau hi kiphotchenna dihtah inei uva, kipana lhingset le kipah chim theilouva, hiche Lhagao Theng puihoina noiya chu tuchan a hi hal le kipah dettah a um thei ihibouvin Pa Pathen ithangvah uvin. Eimaho mi hina kipui hileu hen tuni nikho chan geiya hi ading jou koima umlou diu ahitai. Hichu aphotchenna alenpen khat jong ahi e, kati nom in tunin Pathen puihoina ichan jal u ahin. Ahile, adem jong, atahsan lou jong tuni chan in tampi aume. Atangpoi, la tuni lha a kasei nom chu ipi ham tile, iboina lou diu. Adihpoi, ahiloule, hiche Pathen a kon dihtah ahipoi ti ho jong tuchan a ichan geiya hangsan tah a thu asei vang uva hi, tuchan a hi eihon jong amun tah a, ajeh chu amun tah a iti pau hi ahethem thei pouvin. Amun tah a Pathen Lhagao Theng in eihung houpi uva, eihung vil jiu hin tunia tobang a chu. Hiche phat laitah le khun, koi tobang, koi hijongle, hiche Pakai a kon ahipoi ti aum a, kei Pathen lhacha dihtah, Pathen a kon kahin, tia hiche kapompoi adihpoi tia asosal ngam le asuthip thei, asutang thei, anomang thei aum a jongle tuni nikho chan geiya hi kot ihon u ahi. Kikou jing ahi. Ahile, ajat jat thu isei vang uva, iti dan a tuchan geiya hi ahung jong, ahiloule gal a kona dem jong, koimacha apatep ngam, atham ngam tuchan a ium lou ham ti pa hi lungdon um tah ahi. Hiche hi iboinau hi na. Hia chu tunia boina ding aum tapoi kati ahi. Koi tobang ham khat chu, janin jong message khat ngailutna neitah in kithot in kadonbutna chu hiche chu ahi. Nache khel tauve, Pathen a kon ahipoi, Satan nalhep lhah ahitai, ati. Ahiloule, ahilou lou bol hih uvin, ati. Pastor ho, Reverend ho, Pathen thuseina ho in thot uvin. Kakihoupi in. Hoitah in kahoupi in, message a. Amun tah hung in lang, chulai mun a counseling hen lang, Pathen thu kihil nang aum jin. Toukhom a kihou mo ahipoi hung in. Kati nale, hung ding kum mong mong lou gal a pat a chu adei den sea iau jing ahin. A kadonbutna chu ipi ham tile, tuni chan geiya kichehsah tah a, ahiloule kihetsah tah a, ken kahe, kei kachinge, ahiloule hiti joh ahi tia iau ho jouse jong. Koimacha tuni nikho chan gei amun tah, hiche ahung suthip thei le, ahung nomang thei tuchan in aumpon. Chule tuni chan geiya hiche lai mun a thu kisei le kisa thil kibol ho jouse keimahon kacham uva kasei kabol u khatcha aumpoi. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u, ijakai sem, Alpha le Omega, ijakai chunga thanei hatchungnung na Pathen u kahi, tipa chun asei, aman asei dungjui le tongvin bolvin ati chacha ijakai ama toh le ama sei bouve ti chu kadonbutna ahi. Eiho macha mai macha tuchan ibol u aumpon, achu Pathen in aman eipui dan dan u, aman phante titi eiseipeh ho, kamchang ho ingai uva hichan geiya hi kimangcha ihibouve ti tunin athah in phongdoh nom uve. Chuti lhon chun adih din tuni kipa umtah chu kahin sei ma bangin Pathen in amatah in eihil tauvin. Ilungdonna jouse alengmang tan Pa Pathen ithangvah uvin. Kikhan khan chun insung langa kalut in lamkai ho ijat ham khat ana toukhom uvin. Kakivet tou chu sei ding bei hel. Evangelist Thinmang le Pathen hi aching tave na. Pathen ching kasah kei. Dih chu Pathen achih dan chu. Tilou sei ding dang umlou ahi. Ahile, chulai hi, gangchal a chulai hi kahin sim ding ahin. Chumasanga chu neokhat thilsoh pa chu kahin sei ahi na. Abang khat hi adih ma na hai man ta chu. Ahi chu eiho in kihagut tho chu. Christmas man ding ahi na. Abang hi asmi a yau to tila thangtom thim a kigo thim loi ang um na. Abang hi le atahtah hi. Atah man dinga chu iti thei toh ma kigot ding ahi ti vang chu ilungput u hi soh kei ahin. Pathen in eimupi uvin, Pathen ithangvah uvin. Ahile phal jong eiphalpi tauvin. Ipi jeh ham itile, hiche ho ana kipal lou diu keiman kamu cheh e ati chu. Achu masanga jong kahin sei chu lhagao thu ana umlou chu. Asa ho, avan ho, thil chom chom a, nopsahna chom chom a, Christmas chu nomtah in ki enjoy pa chu hitalou chu. Pathen lhagao va kipana idim tah jeh uva hiche kipana lungchanga kona hung kondoh chun, hiche lai mun ho thei toh ma jem loi, ahiloule sa pang loi, ahiloule ama ama panna thei a pang loi, ikichu tho ta chu. Nute ho jong tuchana kong hin choi loi. Molbung lang lang nute ho jong, ajo apate ho jong lengdoh uvin na, nimu kha pouve, tia mo tuchunga hung kondoh jing ahiuvin. La jong hung sa uvin kakipah in. Chule, changman changlhah, langa tah kikhal jing u ahin. Chutah le, chulai nunga nute ho jong nalou a che loi na. Ani chu nute khat, kachangin nalou in kaga che tin, bor ni kahin poi ati. Nei taopi hon in kalal val e ati. Ipot tho thei dan u kati. Ikipehna pau chu. Ahile, a decoration a hi Doctor Hegin jong ahin pohdoh jeng chu. Tampi bei ahi sum. Ahile, hilanga chu tahsa lungput a lengmang dinga chu igel a le, manthahna thei chu, Pathen lunghanna soh thei chu. Ahivanga hiche chu hoiya hung kon ham tile, adihtah kipana inei uva kona hung kon, ithanop nau hung sohdoh ahi, hia chu hung kondoh ahi chu. Atijat um dan dan chu, kaga lut chu, oi Pu German ho, Pu PS ho chu kibol khel hitam, ana ti man ding chan u chu, tu sun a la, Pu PS ho chu kin man chu, hei ha, tin chomkhat chu. Kibol khel hitam atiuvin. Ahivangin, nakipal diu hi, keiman, nakipal lou diu, kamu chen tan, kaphalpi ven tia chu, o, ta khut ibeh tau chu na. Kaga lut lut chun, oi, Pu German jong chun, kabol khai, ati. Tu chunga sa chohna sum atam topi nahin. Mi vangpha tan na. Christmas nikho dihtah iman nauva, adihtah Pathen lunglhaina iman nauva, sa chohna pang ho mi vangpha ahi. Ikipapi uvin. Chulai hi, avel in ana ngai u hite. Ajou chun Pastor Thangneo in ningkum a, Pathen in nam deilhen ihi lona uva, thuguh koimacha vannoi leiset mite tuchan a ahe, koima umlou thuguh iseipeh pau chu. Iti in ahilou vam in simdohpeh tauvin. Tunia hi saolou chu na. Nom nasah uva. Achim man lou kitam ve ta na. Hung kipan u ham, nidang tah tekah tua hung kipan u hoitah in kingai ta hen, no anti la hung kichai hen tin. Ahi chu, ilungdon se susu kei diu katahsan, ahivang agel kit u le la, achamkim se le, iti soh kei kit u na. A-el dan, atui dan. Achamkim se le, iti u, ahivang achom ta ve, iti soh kei u, thil kidang hi chu. Henge. Lhagao a kipah a nunnom nahiuve, ajeh chu vanleng gam chu nangho ahi. Keima lhamonna lungsunga kachenna mite ho mi hampha nahiuve. Tonsotna nunnom ding nahiuve. Hallelujah. Tahsa nakigotnau le tahsa lama nakipana nate ho pailhauvin anti ahi kasei chu chu. Adeh deh a. Pan hala thim, akiha sen thim ho chu alung hung gim thim ta chu kate. Pailhauvin. Lhagao a keima kipah jouvin, hichu tonsotna ding ahi ti chu lhagao a kipana pa hi na. Ivangphat dan u, Pathen hin jing dihtah keu kha hi pa, ivangphat nau lenpen ahi. Keima, tuna nakipanau, jing nikho a ipi ahung lhun ding, nanghon nahepouve. Tahsa kipana sanga lhagao a kipana neijo uvin, ati pa hi Pathen dihtah hi photchenna ahi. Lhagao a ikipah diu, lhagao a isochat diu, tonsotna ding pa hi a main hi chu Pathen in eitup pau hi na. Hiche tahsa ding pa hi temporary, nikhat le mangthai ding ahi ti bou chu. Ihung houpiu abul a pat a ikichehnau chulai hi chu. Lhagao mangkhohsahna, ahile lhagao mangthai ding ho kave ngam poi, atia kap lutlut na seipa chu. Pathen dihtah hi photchetna hi chu. Nanam sunga sangja kitol tai chu kave ngam poi. Kisutheng uvin, kisutheng uvin nagam sung u. Natahsau kisutheng uvin nang. Athah ven kisempha uvin atia nam lamkai ho, haosa ho le haolhacha ho, ana houpi lai ho igel a. Mipi ho abung abung in nakikhen uvin, nahoupau na Pathen u kei khat kahi bouve. Kingailu uvin, khat hiuvin, lungkhat hiuvin tia eikou pau hi hingjing Pathen dihtah ahi. Tunin lhagaova kalsong dinga keiman nangho katep nahiuve. Lhagao bouva keima neikipasah thei diu ahibouve, ati chu la. Tahsa got chom chom hilou. Lhagaova dihtah a igot napau chun Pathen lung ilheisah diu ahibouve, sopite ho. Natahsa lunggel ho, natahsa lungdei ho, keia dingin eikipasah thei imacha aphachom aumpoi ati chu. Tumging saiya, khutbeh tathoa, keima neivahchoi nau chu, keima kipana ahi, ati. Hiche vannoi mite toh nakikhih nau aumlouva le keima cha nahinau ipi aumlou um em? Lhagaova joh kipah dinga keiman kalhen kachate nahiuve. Tunin nangho lah a jong tahsa lungput ngaichatna asang nalai jin, lhagaova kipah thei nalhom nalai uve, atin chu. Tujana ikigel phat diuvin Pakai minin kitem uve. Ahin keiman nangho hi amahoa kona lhagaova kipana nanei diuva keiman kalhendoh le kakoudoh nahiuve. Nangho kipah uvin, thanom jing uvin. Kipana lungthim a bou chu keima cheng thei kahi, tia gel a gel e, sopite ho. Tujana ilungkot u ihon diu, ilungthim uva kipana dimset a athahbeh a ina kigot diuvin Pakai minin kahin tem uve. Hiche ilungthim uva eikipanau, ilungsung uva chu Pathen in hichea bou chu kei cheng thei kahi, ti chu. Hallelujah. Akipah lou ho lungthim chu namelmapau Diabol pansa ding ahi. Tuna lungthim nommo tah tuna kipah theilou a nana um a le Diabol pansa ding ahi. Tunia nakipah theinau hi keima chate nahiu photchetna ahi. Kipah uvin, nangho tahsa lungput le tahsa lungdei a nathum u, nangaichat pau hilouvin, keiman kapeh got hi tonsotna hin twi kang theilou joh ahin. Hiche joh chu chang dinga keiman kagotpeh joh nahiuve. Agil thei lheh jingin. Tunin nangho, hiche tahsa lungput nangaichat puma nahung uva keima neivahchoi u le, ipi naphatchompi diu ham? Ahin lunggil a lungsunga kipah thanom a giltah a keima neivahchoi uva, keima lunglam a nachon teng ule, hiche chu keima kipana ahin, leiset thil hoa nakingapna diu le nalungngapna diu thil imacha aumpoi. Tonsotna mang theilou ding, keima lungdei lou, lungput joh apu uvin. Ajeh chu hiche leiset thil ho hi aboncha mangthai ding ahin, hiche leiset a mangthai ding ho chu, hiche leiset lungput aput jeh a amangthai ding thil ho a kisaboi u. Akisaboi uve, tahsa lungput pua, hinkho mang ho seina ahi. Ahin tunin nangho lhagaova thanom uvin, kipah jing uvin, hiche tobang mi ho chu keima lungput pua, keima deilhen chate ahi. Nangho a hiche kipana chu keiman kamu lhom nalai je. Lhagaova kipana dihtah keima lungput a nachon theina diuva, keima thupeh ho le keima thusah ho nakhol uva, hiche kathupeh banga chu nachon diu chu keima lunglam ahi bouve. Tamlou ahi jeh a chu abona hina, ban neicha a, athah a ina ngai diuva kahin sim ahin. Iphat nu jong hi aman nalai in. Ahi chu tujan hi khovah dinga hung kisah soh keu nalou ham? Aphat jong ihet nu ta chu na. Hiche lamto dinga hung kigot soh keu nalou. Ahotia le ipi nakinopi u ham? Hia chun nomtah a kahin man chi me om phat he. Nomtah a. Somna. Nangho ngailutnan khat le khat kingailu to cheh un. Keima lungdei pen le keima thupeh sangpen chu hiche chu ahi bouve. Kathupeh sangpen chu ipi ham itile kingailu uvin atin Pathen in. Hichu ngailutna tailouvin keima lungthim natohkhah theina diu lampi dang aumpoi. Tunia Pathen lungthim isuhkhah theina pen u lampi um sunsun chu ipi ham itile ngailutna inei diu ahi. Hia chu chulai mun jong ngailutna nakitohna mun ati jeh a chu Pathen in kalungthim asukhai atina chu chulai chung hi ahi. Hichu keia kona thil hung kondoh le thil kibol jouse hi ngailutna a kona kabol le katoh ahi bouve. Tuni nangho dinga thu kaphon ding ho kahin seipeh ding nahiuvin, hiche thuguh chu phaten ana ngaiyuvin, nangho a ding bou a kaphal thuguh ahi. Veuvin, keiman kasei ma bangin ngailutna louvin imacha kabol pon, katoh katham jouse ijakai ngailutna in katongin, tua nahoupiu jong hi hingjing hatchungnung na Pathen u ngailutna ijakai sempa kahi bouve. Ijakai ngailutna tong jing, bol jing, ngailutna nahoupiu na Pathen u kahi. Nangho atahsan ho dinga bou kaphalpeh thuguh kaseipeh ding nahiuve. Vannoi mi chitin lah a jong kaphondoh khah lou, koimacha het dinga jong kaphal lou, van mite le vantil ten, vantilte bouvin ahetna anit u. Hiche nikho hi mihingte koimachan ina het lou ahin, van mite le vantilte vang hin ana nit u ahi, ti hi imu uvin. Amaho bouvin ana nit u, hiche leiset mite koimacha kahetsah lou. Ihet theina banga ka ahi. Ngaitha da um am? Abang in angai jo e ti. Hiche leiset mite koimacha kahetsah lou, vannoi lhat dinga keima kahungna nikho, hiche vannoi a koimacha het dingin kana phal poi. Tunin van mite le vantilte, chulai hi ana ngai u te, tunin van mite le vantilte toh naman khom diuva kanam deilhen nangho nam mite bou kahetsah nahiuve. Hallelujah. Tunia iman bom thei u ta chu. Hiche lai ajo a kahin simna lai hi toh hin ahung kitoh in chulai hin ipi mu uvem tile Luke bung 2 chang 13na jong hin, phulou helouvin vantil chutoh vanmi janel honpi ahung umin Pathen avahchoi uve ti chu. Ana kivahchoi ahitan, vanmite le vantilte ti chu chea jong hi na. Ahile tunia jong ipi asei em tile tunin vanmite le vantilte ati kit chu. Hallelujah. Vanmite le vantilte toh naman khom diuva kanam deilhen nangho nam mite bou kahetsah nahiuve. Ajeh chu hiche nikho hi ibola loupi tah a thupi, loupi a thupi ham? Ajeh chu hiche leiya kamite nangho thupha kipana jahna nikho hin, eiho dinga kipana thupha jahna nikho hin, ahin veuvin, vanmite le van mitheng ho dingin vang eilhahlel niu le thomhao tah a aumnau nikho ahibouve, ati chu. Hiche lai dung an pha hi kamchang hung pot, osopa hung chu mai tan ahi sopite ho. Non, najah lou diu ahitan, keiman kajah hin cha hi ngai ngam hilou hi. Pathen in eingailut dan pau na. Akamchang agin dan jinga jong hung chum jing, kana o kija hin eingailut dan u chu. Pohna nam le kipa um dan nan chu, o, nangho dinga kipana nikho, hachangpa kipana o najah nau hin, van muna vang eikilhalel ahi ti chu. Hiche hi Bible, ahilou le Pathen thusei ho, ahilou le ina kihilnau tampi ahi, ina jah jing sau, ahivang hichan geiya ina muchen uva, ina hetgil lou hi chu. Tuna Pathen in kamchang tah, kicheh tah a eijah sau hi, iti gil a thupi hitam na. Kipa um mong mong hi. Ahin tunin nangho kipah uvin, vanmite le vantil theng ho toh hiche nikho hi amahon jong namanpi uva, hiche vannoi lhatdoh dinga kahungna nikho dihtah, 5 December, atina hin naman pat nau nikho masapen ahung hi ding tah jeh in kipah uvin. Hallelujah. Khut beng ute. Nikho dihtah iman masat pen niu, vantil ho le vanmite toh iman masat pen niu nikho hung mang thei ho jouse, mi hampha chungnung ihiuvin, Pa Pathen ithangvah uve. Veuvin, keiman thuguh khat hin seibe kit ing kate, veuvin, hiche hi ana ngaiphauvin. Ajeh chu nangho lah a jong hiche thu hin nakisuboi jiuvin, mi khat ham khat in, keima vantil theng in eihin vilin, vantil theng toh kakimuton, kamangin eihoupin, vantil thengin kataopin, eihin tongkhan, atia ahile, ama chu mijou ahi, ati chu. Mang tahsan lou ding, ahilouleh vision gao tahsan lou ding, tia, hiche lai jong, ikihil u le ichepiu chu, hiche chu ana hipeh ahin. Hiche hi ahethem lou tampin gao thu naphong uve tin. Gao thu jong hilou, mang thu jong hilou, vision jong hilou ahi. Pathen in kamchang tah a direct a lhagao a eihung houpi nau o chang ahi. Hallelujah. Ajeh chu keiman vantil theng ho hi kamanchah a kahin sol ji tengle thil ajeh beiyin keiman kasol pon. Mi khat ama hinkho le houpi maimai dingin keiman vantil theng ho kamangcha pon. Vannoi lhatdoh dinga kahung na ding nikho le nangho vil dinga kahung ding nikho tailouvin vantil theng ho keiman kamangcha poi. Ina kihet diu ahi. Ajeh chu keiman vantil theng ho kaman a kasol teng ahile, ajeh beiyin keiman ama kasol ji pon. Mi koiham khat in keiman vantil theng nakilamtopi in, keiman vantil theng kakilamtopi in kakihoupi atile ama chu mijou ahi. Hiche chu melmapa kichepna, Diabol ama a kon ahi bouve, ti ina kihet diuva Pathen in eima seipiu, eihilchen u ahi. Ahin nangho vang mi hampha nahiuve, keiman vannoi lhatdoh dinga kahunga, keiman Mary kahoupin, Joseph kakimusah in, ahin hiche jouvin keima vannoiya nangho lhatdoh dingin keima kahungin. Ahin tunin keiman kalhachate kahoupin, ka-o kajahsah in, imatto thei uva lai hi, agil agil ahi. Khatvei na thah ngai ute, nangho vang mi hampha nahiuve, vannoi lhatdoh dinga kahunga, keiman Mary kahoupin, Joseph kakimusah in, ahin hiche jouvin keima vannoiya nangho lhatdoh dingin keima kahungin, atin. Tunin keima kalhachate kahoupin ka-o a ati ta chu na. Chulai kah chu het khan diu ahi. Ka-o kajahsah in, ahin tunin nanghon keima o naja tauve, ati chu la. Hallelujah. Ajeh chu keiman vantil theng ho hi, ajeh beiyin mi houpi dingin kasol ngai poi. Tunin nangho mi hampha nahiuve. Keiman nangho kahin vil ding tah jeh in veuvin, keiman Gabriel kahin sol masa jin. Hiche hettohsah dinga keiman kahin sol jou niteng le ven keima ochang thengtah nangho kahin houpi nahiuve. Hallelujah. Hiche tailouva mi koiham khat in keima vantil in eihoupin, eilhonpin, eikimusah e, ati ahile ama chu dalhauvin. Ajeh chu hiche chu namelmapau Diabol ama a kon ahi bouve. Kichehna mo? Kan chai dite. Chulai kan chai le, kei phat jong kichai jing ding ahi. Thu hi gil mama jingin, lungthima, lhagao lungthim kot hong pumin ana ngai ute. Ahin nangho kipah uvin, ajeh chu tuni nahoupiu hi vantil jouse sempa, lei le van sema thaneipen, hingjing hatchungnungna Pathen u keima kahi. Koi hijongle lhagaova keima kamcheng tah a thucheng thutah kiseidoh, asumit a, asumit go a, asuchavei go a, apalkeh a aum ahile, hiche leiset hitalouvin atonsot in, hiche leiset hung um kit dinga jong themchanna ama a um taponte, ti hi kichat um tahi. Chulai hi Bible a Lhagao Theng taitom vang kingaidam lou ding ahi, ti pa chu hichen anko ahi ti hi akichen. Hiche hi ina kicheh thei soh kei diuvin, ana heleu hen phantin kichat um tah. Ajeh chu na Pathen u kiti hi keima lhagao kahin, avel vel a eihilchen u hila. Na Pathen u keima hi lhagao kahin, lhagaova bou neilunglheisah diu chu keima lunglam ahi. Veuvin, tuni nangho nakigotna ho keiman kahen, ahin veuvin hiche tahsa lama nakigotna sang uvin, lhagaova nalungkot u suhong uvin. Ajeh chu hiche nikho naman diu hi tahsa thila chohhoi ahipon. Hiche tahsa thila hoina ho toh tekah thei ding jong ahipoi. Ajeh chu van le lei kijopna nikho, vantil ho le van mitheng ho le hiche leiya tahsan chate nangho pumkhat a nei vahchoi nau nikho kiti ding ahi. Nangho tahsa na thilgon ho jong keiman kahe nan, ati tah chu. Tahsa i kigotna ho, nasa thou chu tu chunga i kigot jong hina. I kilungto lheh jeng uvin, lamkai ho hi in, mipi hi uvin. Pathen nacha ho, ama panmun a tu chunga i kigotna pa hi, vetton thei tah hin. Kasei in, thil kidang tah hi, chulai mun a hi, ahoubung a mission tum jong hilou pi chu. Pathen ahoupina oja a, hechena hung lheikhom a, atahsan kiloikhom hi jing. Vangam umchan lim i thokhom u chu lai hi. Hallelujah. Nang houbung, kei houbung ti thum la, houbung in vele khan houbung chikim di chu. Sabbath jong tampi tou, KBC, KCC, ECI, ahoubung level a sei dinga chu kati hi. Ahivanga ahoubung mong mong kiminphah lou chu. Pathen chate lungkhat pua thakhat na kingailu ta. Pan i lah khom pau hi itin nom hitam. Kidang kasah hi. Kidang kasah mong mong hin. I kiphalna ho jong. Koima chan hiche khat se tilou. Ama ama bol theina, ama ama podoh theina, podoh uva i kithokhom pau hi. Aloupi mong mong in. Hiche Pathen a kon mong mong le. Pathen chate hin dingdoh lom tah hi tu chunga. I kilamkai dan u hi. Hitiu te, khatiu te ti jong ha um behseh lou chu. I kivetto le kihe jing, la jil ho jong sa thim tama ve na. Eima talent i podoh uva. Loupi mong mong in. Hichu Pathen in, ipi asei a, nangho, tahsa na thilgon ho jong keiman kahe nan, tahsa gantha ho jong keiman kamu chen tan. Tahsa a na kicheina ho jong, kati, i kicheina ho. Tuni vang chu, smart thei lheh di dan u hi. Kei chu, lukhu kati khu nalai chu, kakitum chah khe nalai na. Tun lha vang suh, suh, suh ta kei lukhu ho kan ladoh jeng ahi tan Pathen hatna sunga. Pathen jal in kaboi pon, Pathen kathangvah e. Tahsa a na kicheina ho jong keiman kamu chen tan. Ahin hiche hi na kipana uva kona hung potdoh ahi jeh in keiman kakipapi, kakipapi nahi bouve. Ati chu. Pathen in eikipapi u chu. Ka nam kol jon chu apathem tah dinga jangkhai tah ahi ti chu na. Ahile, i kiphat lam thim uva, lamkai ho didi chu ana kicha thim u ta chu. Oi, Pu Jalman ho gei gei chu, kibol kit le tam. Sum ijat pipi kiseng a, tahsa langa Pathen na kihagot ve ta in pho kha iti ta na ti lai uva. Keiman kakipapi nauve ati lai, kabol khai tiu ta chu tuna. Kipa um dan chu. Ahin, hiche nangho tahsa lungputna, hiche vannoi mite banga, hoithona le, kilosetna le, nunnopna naman lou diu hi, keiman kamu chen tan, ati chu. Kichehna mo, Pathen in i lungthim uva i kigot nau, ama i kipa uva, lhagao uva, ama i thangvah got nau, ama i lim got nau, i kipa nau, lhagao kipana i nei pau, kigotna pau, Pathen in eimupeh u chu, hallelujah. Hiche tahsa na kipana sang uvin, keia kona lhagao lungputna kona hung kondoh kipana jal a kigong nahi jeh uvin keiman pha kasahpeh uve. Hallelujah. Ahin jing nikho a naman diu hi atheng ahin veuvin, jingkah nidan, hoitah in na ngai taute, maban a i kigotna diu ahitai. Jingkah nidan pung 3, hiche a kona vantil theng ho le van mitheng hon keima eilhalal uvin, eihin lhah nau pung anidan chu ahi bouve. Veuvin, amaho jong hung tauvin tin, amaho jong hung diu ati nahi, lhagao va, amaho jong hung tauvin tin, hiche pung dan a pat a hi nanghon neina lem diu ahi. Hallelujah. Hallelujah. Lhagao va, Pakai lem dingin nakigo soh kei utin. Ahin jing nikho a, sorry. Ajeh chu, hiche ni le hiche pung dan a hi kalaltouna vanmun kahin dalhah a, nangho dinga ganan konga kahung penna nikho ni le aphat chu ahi. Hiche van miten eilhauvin, vantil theng hon eilhauvin, nanghon kipah tah a neina lem diu ahi bouve. Nakigut soh kei nauvam o, sopite ho? Nalal tauvam? Itounau sot thim tan, Pathen jana in chomcha ana ding leu hen phante na. Ana ding jang tadiu tin adeh deh a, tola tou ho hi. Asot thim tan, ana jang dan jong um kha le kho en tin. Kangchan ana ding u hitin. Tahsa ho jong kisulham u tin. I program u hi. Kisulham nom nom kisulham tadiu te. Malis kibol to sah leh pasal hon chance ala jin. Kakicha jep in. Counseling a vang numei pasal chom chom a kitou hi jin. Tun lhan ma bol dau hitin. Kisuhhalna ding le damtheina jong hin khut beng hi. Ti bukim lou khut beng u te, ti la beng thei lou dim ji ta chu. Lungset ama um. Eiho khut beng thei in Pathen in ikoi uvin, ikipah vetsah nau hin tin. Ikhut u chung langa itin dom tadiu te bonchauvin na. Khut beng thei jousen ga beng u te ging nam. Ok. Tua hi kasei jat jat bou ibeh diu. Kitoh chat chat na ikitet diu hi a. Asung langa ho toh, polanga ho hoicha ha ginam kan ngai ding hi. Gangchal chala kasei jat jat ibeh diu hi. Ahile ready. Thum vei beng u te. Ni vei beng u te. Khat vei beng tapou te. Khat te. Igan ji dan dan u hin chi chon na. Kipa mene fal thei behseh ve. Henge tuni khut na koi lhau te, sopite ho khut na koi lhau tin. Ibonchauvin chomcha ana mit sing u te. Chomcha ana mit sing u tin. Lhagao a lungkot hong pumin tujan hi Pakai a dingin pedoh u tin, vanmun dalha a, laltouna mun dalha a, chisapsetna, leisetna, achate lhatdoh dinga ahungna nikho dihtah mang thei koi upa Pathen ithangvah uvin. Aman bon ahinna pumpi itcha louva, ahina ho itcha louva, vanmun dalha a, nang le kei a dinga hiche leisetna ahung kipehdoh a le, hiche ahung kipehdohna nikho adihtah eihetsah u talhon a, lunggil tah a, aman eiseipeh ma bang uva, lhagao a kimangkhom ding le, ama lamto dingin, athahbeh a ikigot diuvin Pakai minin kitem soh kei uvin. Chuti chun, hiche lai hi, mitsing pumin, lunggil tah in ana ngai u hitin, achaina mun thum hi, dinmun a ina ngai uva lungkot hong a, ina kigot theina diuvin simdohna kan nei nom in. Ahin, jing nikho a naman diu hi atheng ahin, veuvin, jingkah nidan pung 3, hichea kona vantil theng ho le van mitheng hon keima eilhalal uvin, eihin lhahnau pung anidan chu ahi bouve. Veuvin, amaho jong hung tauvin tin, hiche pung dan a pat a hi nanghon neina lem diu ahi. Ajeh chu hiche ni le hiche pung dan a hi kalaltouna vanmun kahin dalhah a, nangho dinga ganan konga kahung penna nikho ni le aphat chu ahi. Hiche van miten eilha uvin, vantil theng hon eilha uvin, nanghon kipah tah a neina lem diu ahi bouve. Veuvin, hiche nikho chu keima vahchoina o bouva nasuhdim diu ahi bouve. Jing nikho a keima lhagao va nalungsung uva keima hung tang katin. Lungsunga Pakai hung dinga ana kigot soh kei diuvin Pakai minin ikitem uve. Keiman kahung vil kit diu nikho jong hettohsah dingin Gabriel hin sol kit tange. Jing nikho a neina lemnau nikho, jing nikho nalungsung uva keima hung lhung tang katin. Hiche nikho teng le kimu tau hite. Lhagao a kimang khom ding le kimuto dinga Pathen in eitepnau mang dingin kigo soh kei dingin Pakai minin nabonchauvin kahin tem uve. Hallelujah. Oh, mi hampha chungnung ihiuve sopite. Pathen in tahsa lam jenga nopchonna hoa, hiche tahsa lungput ho toh pua kibang lou dingin, leiset nopchon hoa hitalouvin, lungkil tah lhagao a ama toh kimang khom ding le kilamto dingin Pathen in eidei e, ti hi ibonchan ana hesoh kei utin, ilungthim cheh a thanom tah a kam bembem a, lungna chim tah a Pathen vahchoi ding le ama lamto dinga kigo soh kei dingin avel vel in Pakai minin nabonchauvin kahin tem uve. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh u hen. Jesu minin bonchan natoh lha taute. Hiche hi adeh a tu chunga hachangpa kipana a meaning, athuchang dihtah hi kahechen tai iti soh kei diu katahsan in. Nati lou ham na? Nakipa soh kei nauva? Kipah lou thei hipouvin, Pa Pathen ithangvah uvin. Ikipah vetsahna in. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hichan in kaphat hin jouving kating. Mihing hina a seikhel seival um kha le Pathen minin kingaidam u hitin, ibonchauvin Pathen in tujan a ama toh kilamto a nomtah a nopna, halna, dimsetna panla dingin kigo soh kei dingin avel in kahin tem uve, kakipah e.